Үкөдөнүн үтөкүнүнөн эфирге сакай сери информационный бери студияга дуар турду. Амма калан улутунун эмсегалертерге быгачыларга медицина өлөттөрө төрөлдөр истендер бүгү куруралдар. Камалас Чапаева Тырнаука чиге академиятын сыбаятын түрдилер. Жокускайга болгоюн оголор ден соолугу серектеги болуу акцияда сагаланды. Бүгүн 11 шаастагы тургунан өлөнөр үскөмү сүйө кирбите өлөхмө улуун делеге нэхилиген аннынан алын кирбите каңылас ээтигер билетинер утама 701 сантиметр. Куталлах тамы тынча 100 сантиметр. Өлөхмө өрүс муһуну үйөхө кирбите куду көлпун аннынан аллара кирбите троицкай дек устар. Алдан эбе муз элбега муз үйөхө кирбите суун тит пунга алларата элдика аңа тийде. Билерис муа киристега ахан юрбага тийде утама куталлах кирбиттен ырагынан намыгах. Амар үскөдөл бетептерилер түмүгөр соморсунун мендигине электрин туайытынан муз камсаата дин республика бырыбытылсатын берседетелин бастыгы солбуячы Алексей Колодесников эгитиннерде. Ону теңе Илдар Ханигур Борисов калаан утуттан эмсегалеби жону кытары көрсүйүтүгер чөлүгөр түхөдү үлөтү уна амма улугун олоктоктун өйөөн улахан суолталагын белетебитин санатты. Амата кин балыгы өлөттөрү калаан утугар эмсегалеби жоңго быхыр үлөгө сыжачыларга дизентерия тени гепатит А утары вакциналары турууралар дорубияларын улупсай турун көрөлөр. Бүгүнкү күнгө балыгы эминен томунан вакциналарынан качылыта толору оруен үрдүнөн 16 балыгы өлөттөрүн бирге адете эмсегалеби жоңго медицинский көмөнү оңурасы жаллар. Табе раз субутуна качынан олорабыт бүгүнкү анализдер бит кристиахтан бүппүт оне волонтан бүппүт экинчи күйдер. Күн аяттан ламыт мониторинг ора жебит. Гырыбы деген показты билне инфекция о. Бутилер ванда уна нен качтан ура. Бутилер. Вот забор пока крестяхтан ла жебит не гренега. Антон расу утур бол болунтан алан ребит. Бырбыт сөбереседетле Евгений Чекин аммата аттуна чурупчулуустарынан беттөлөтүнөн көтүйнөн орду ол кодду көтүү кемгери чурупчулуун территориятыгар бар. Тер хаяга кары бары белинне. Евгений Чекин эбетиннине чурупчу мындага айтын олоктоктурун кетер көрүстө. Билиген камыхыят атта карбалагы рүлелир. Татулун территориятыгар амма өрүстардыгар түйөт нэхилек сытары бегаяңгыттын улууска холучу белемне булуу режим олохтонно даая амма карбала чишима чымынаы сыллата амма өрүстере кайдак устарын кетииллер. Амма үйө өттүгөр үескеет балыгынне улуус олохтоктурун долгутар нэхилек аксын жону серген эвакуациялаан ынага сылгын үрдүк серге көөрүүлете сагаланан эрер улуус кооперативине ыстап терилен нэхилиннега үдөтүүлетин ыытар балыгынены билиннере. Аварийный спасательный бригад для баллар. Он там от удачи мы там барты тюмен бит билген кусту бара жондор ген бартын бобомот билген белемнени үлени гытан рэпч. Осай бала хэнне ту устук. Анырын каяга көхөр бөтүгөр амдаы үрэгап бар. Онун тусүй бара үйөнө мэтак сүйү бар бата болу. Тэхэ кэр бытынан үрдүк хигге сүйүнү көхөрөк фэтэн Тулагы келем нэхилеге Урукуттан ууга барар кутталла. Нэхилег аттынан ахар өрүс бору туухата тахынан барынсы. Быйыл калаанын төбүрүн нактык келенихер олоктоо жаалтыгы үлө бөлөктөрө терилине информация жонубыста кемге олордор эвакуация оннаты кайыстытын бөлөктөрө уопсая нэхилекке түөт аңартыгынча кихи олорор калаан уута келер түгенигер икки культура жиете жону көрсөргө белемнер. 416 төбө ынак сүйүүнү 905 сылгыны уулбат сиригер үйлерге белемнер. Гидропосттарга түйүнөр күнүстөрү утаамын кетири жугурусту болоктонду. Сүйүлөрү үйө Курана хеге үйлөргө жондору херетерге жондору эвакуациялырга белемнерге онна жон кутталла быымайгы үескэ даана туох временный олорор сиздерин белемнепит. Бары договордар бары продукта у өттүнөн качылыгы договорду түйөн белемненен турабыт. Чрезвычайный ыксалла быгымайгы билдерилер түгенигер ол же күнтен хааламы бе ол бунларга продуктанан алас таңаһынан онна аһынан таңаһынан качырга белемит.
Қаңыз Лунчапаеватыгар бүгін Наука Ачық Академиятын көмес сывайатын түйерер үйрілі әтерәйін болу. Наил Дархан Егор Борисовқыттан бұ әбейек ұраты солтатын білет әді. Әбейге тұту бұйыл мұсустар ұйттан сағыламмытта үсмендемені жені үлі әйіл келдерер бұланынылар. Әтті 3 миллион солқуы Роснеп компанияты та сүрәқ небе қостуыр тілдеті үбіләді. Бүгінтен республика кәккелуғығар ұғы көтерін сасқы бұлтан сезоны арылынна ол көдік бойы 11-15 күндергер атғыр күху қағы бұл туралдан ленскен ерінгер өлі өхмә сұнтар кейін елін әңір ұлыстарға оны жүкускеге көңілденір. Ғымын 14-15 күндергер үйеғі бүлі-бүлі ғорны кәбәйін үрбә үмекен оны айқал ұдашыны қораты келдер бәккәрі мирне ұрыйының бұлчыттары тұрын оқтары. Айлғы қарыстығылы министерістеті бар бұлчыттары бол жоғы тұтварға ұңырар. Техника, он аппаратура, это кельбитина небестян. Джоннор на хабу кусангатын утюктер электронный. Маноктар туттар болулар, олин би киндере пека. Тардых пыт билинген тургундан уанки геолата сука барар турар. Бұл бұралатын кәспетінен олигар үзкі манок тұтты бұтын. Электрон манок тұтты бұтын. Тоғады дәққа европейскай союз конвенциятығар ұлылы бұт болды. Түргеннік су ғарар техниканы, аппаратураны тұттар бабылар, оны Россия артификациялы бұта. Ол бұытынан электрон маноктар тұттар, оны сағы олардылар, фаралары, фанаттары тұттар, әме бабылақ. Ол ең час 1.28.37 административный кодекс бұытынан келер жылыра мировой суқа көрігі барар. Үйдінік барауылын кәспе жоннар кендіра. Әтәйіп бітін күддің ұан кейі жылыта мировой суқа барар тұрар. Оны өсі үкі үйбәт жекі кені әме нарушенне арылды бұта. Ол жылыта әме бұ арылы жар. Өпсая бұ қаңыла сейгер ұтыша жылы бұ сұрғы кейігі тағысыда. Вопсая, город оперативный инспекция, когда он обиженен, когда полбан. Жокускайның өнері сәйіннен аллара бәстәғиққа дығар жоны тағар салғын ұйықта судналарға билет сынаты үрдіуға. Тағар жоны әтелерінен мұз бардағына үрінен айынырғы ұстықтыр өскілдер әлбі құматы қорыс құттанар. Ұғыр ағырдағына билет сынаты төттірі бір дүгінчіға түйуға. Білем мұз әлленен әрер, мұз қамсан әрер, падушкалар ғырғанның әлленлер, бұсталлар әлленалар. Олеген бі сотару бихи биллери яхпит, он нурга ото палта на биеш мехаке дети яхпит ценаны. Он на олканитен муса ровно бардана уже цена тебе бидет инче булуга. Жүкіскей сүйірі ұрытыр болғойын оғылыр ден солғы сәрәтті бұл акция басты күтіві мәға сағаланына. Бүгін сол инспектордары пилигарадына бүйілігер профилактическай рейт ұйттылар оғылыр ос қолаға ұйанғын және соппардыры тоқтаттылар, бір абыланы кәйәтшілерге ұстырабы сұрыйдылар. Акция бәсі ені 19 күніге дері салғаныға санатын әттәққа аспыт сыл от ұйытта масына оғыны тейігі олар елар келбеттері. Гиларга твестим штрафка, оготен ремень навек кабитер кристал два кабитер агаларга му пут. Потом коротен ге бедвид, мене чуваш толеров то лен. Тукан безопасен софти на пут, а тој би пара гейдер балер пут. Тој хепки гналер, мене гери дилер бал бот ахтер, потому што басан туран ого туго влади дробиета. Уште инчар штраф тахлер, исти аплати тичине хубекуне тоа дека ангарна тој јундетлер, Кәбәй ұлығыр кәскел Кәбәйті Патриеп Обшиства келебі ұрдыр құттан ордық намайақ сығынаға тұғылыр атығылы ғачылар ұңғылылар келеп аз продукциятының құрутының бейірілілер Патриеп Обшиства ігінен өз бәкәріне үлелер. Мұз ұстары бүтуді кәскел Патриеп Обшиства аны күгінгі дері тияқтағы бұрдығын барытын ғачынна. Патриеп Обшиства сылғы сөз сүббет онына кереңе келебі астыр. Кебәйтәғі бәкәріні бекердірі себеге келебі, мағығындарғы ұйтық сауыры кем қайынені ұхықтан үліға үст жасқа келелдір. Сасырда ағы сағыта келеп арас бұрдыға сағарчы бұған тақсар. Сөз сүббет онына ұсылай туылы негер. Оны тағынан бұрдыға астыр. Келеп үй сағарас көріңін астыбыт. Маған келеп ұржаной, оны халепсі доктор іске. Оны тағынан бұрдыға астыр бұд батон, лепешке, булочке ұмырыпт. Пекарня төрде бұд. Кә үз саңы үләйеттер. Мен бәйім үләләбінің отырча ғыл болды. Қачысты түгір қығалар болан тәрілті үрейдің сібеғей бұрдығы ағалтырар. Бұйыл бұрдығы омысқы қораттан атылас бұттыр.
Килепас омоғылан тақсар орыскоутын төхеді ойымматар, патриоп общества атылғатчыларын өйен килеп сенатын үрдеппет. Бир киле килеп сената Бихан Заковай ихинен болар. Мантан олабы, манна икки организация туаға тылыр, килеп атылыр. Анта бу орипо кене шүгейден мен, ағы сүз грамына, төрді хоккова чапчеке. Онна бірі метігәт дағанын, тұхасырды тоғыстан үрі келбетінен бірі. Оны әрді килеп олынан кәйір туаға Урку курдук калым очарат суах. Онан атылгачылар кескел патриоп общество тахарар, өрү сибеге килеп булка ас бардук сиятын астыналлар. Туяра Кокрева, Василий Федоров, Саха телевидениеде Кебеев. Намылуын олақтақтыры Серике мен оғылыры тыл бетерәнлері Валентина Ивановна онна Василий Алексеевич Колесовтар 6-10 жоллақ сылы бирге олырын келділер. Қаяда кемге үліғай рілден олыққы бұған қатан төрәуі дойдыларыттан арақпаққа нирбатчы олырылыр. Нәйлек ұтықманы ғылығар бейгі ұлыста корреспондемыт Нюргияна Романова ғылжеттады. Колесовтар үйелек састыргар үле бөғаны үрілуден олығы түйтігер тардыған сылжыбыттара. Ағуын сетті сағығыр чинни көптемет Василий Колесов білігінді же иста сүйлетін қоп күрдік толырыр. Аны сайын күйоғынын челгейер тергенін берейер. Бір сірттен үмит икі байқатын кенелер тапталарын бәлете, бағылай бұманы қатыңнары бәйете олырды бұта. Джекерген аға бағалыға сырдық себерелеғы ұрас қанына қығы Валентинаны көрсен, іс сүрағаттен сөпілен керген ұлбыта. Ұғынлық олару ұғын үйелені бір секірете саха ағығар дейін әдер. Бұрды бұлпақ боланы әші бет. Мен бұлпақ әйір болам бұл нұр ой болым дейін әші. Әпті. Аға бұл сәтті аспор. Бүйенші ғылы бұға, че үстін бұғ Валентина Ивановна 32 сыл аты әрген әйгетігер үлелебіде. Әдерілдегіттен істемет ейін бірақпат, күннәғі жарыр оңыстыр. Истенер біне әр асастыр бұн тапты бұн. Өсі. Жоғынны түргеннік, ойын тұра бұн, оны түргеннік. Бәйін астыр болақыны. Василий Алексеевич кейіне сетімігер Жақұзғайдағы теле радиовещанияға үлелебіт сылларын олыз ехіректі қақтар. Келін тұтылынан жарғыран солтылаға бүйектіре жендеппі түкелі. Бұшоттақ сынжылыңа тақсанда баран сүрбе 2 сыл олыз кейінін ветеранларын себетін салайын кәлілі. Сыллар күннер ағалар да кергенділер күрік әртшімлерін ұхықты баттар. Қырым ұстады келдіраған құлығырға Колесовтар оғылары сиенлері ұғыл бастыңа тұру үліхет жон, илле қайлағы жекерген сатұртағыта олықтырын сақонынан бегергеп біттірі алды. Беге бұча астағы сұнымы тетіннік көрсеу қадерім.